Tav Pilki võib öelda, et ta on Edetabelite järgi praegu üks kõige populaarsemaid lastekirjanikke terves maailmas. Oma nime on ta saanud muide nii, et kunagi kirjutati ta nimi lihtsalt valesti, tema nimi on tegelikult Dave. Aga ta võttiski siis selle, mis sealt nimest järele jäi, selle Tavi ja kirjutab selle nime all. Koolis oli tal tõsiseid raskusi, ta oli ka düslektik ja talle koolikord ka liiga hästi ei sobinud, nii et tegelikult kui ta vahepeal jälle koridori istuma pandis, ta mõtles seal kõigepealt välja kapten aluspüksi. Ja pärast seda võttis ta need samad kapten aluspüksi poisid, kes seal tegutsevad ja pani nad siis kirjutama uut koomiksit, uut raamatut, millest on saanud praegu üsna pikk sari ja on tehtud ka üks film juba. Nimelt Koermehe sarja ja Koermees on siis olevus, kes tekkis nii, et üks politseikoeraga politseinik sattus plahvatusse ja pärast seda, kui teda kokku hakati lappima, selgus, et ei saa enam kokku lappida eraldi koera ja meest, vaid tuli järele jäänud osadest teha kokku koermees. Ja temast ongi saanud eriti võimekas politseinik, sellepärast, et tal on koera pea, koera haistmine ja kõik koera instinktid, aga samal ajal on tal politseiniku keha. Ja ta on täiesti asendamatu politseinik. Kõige selle raamatu juures või ütleme graafilise romaani või koomiksi juures on ikkagi Tav Pilkil tema niisugune üle võlli huumor, kohati üsna must ja väga lõbus. Ta armastab ka sõnade mänge ja kõiki muid selliseid asju. Ja kui eks näeb, kuidas edaspidi ka ta eestlastele meeldib, aga sellel raamatul on veel omakorda üks haru, kus siis koermees saab endale sõbraks kassi või kaaslaseks. Ja kui koermees ise kipub koerusi tegema, siis selgub, et see kass vastupidi on erakordselt korralik ja sümpaatne tegelane.